Merit tapi basah ngagai semua bala kita tik seruran bugulai ngau kami ba Aiban. Dipancar terus dari studio BRTM Kuching, Aiban lemai sarito hari 6 bugulai ngau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban ngau berita tu. 846 ikut orang bisik nerima midul ngau tanda pangkat menua Sarawak. Berserimbai ngau ngintu hari pengada tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Tajapan bakanya 43 ikut sidak tik nerima tanda pangkatnya serito udah diatur bak sebengkah hotel tik terbilang di Miri tik disuak ke Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sehari pegila dekat dulu ngulu ke Balabukai nerima tanda pangkatnya. Datuk Seri Ismail Sabri dekat nerima darjah utama yang amat mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Datuk Patinggi Bintang Kenyalang tik dekat boleh gelar Datuk Patinggi. Sehari itu megak bisik 2 ikut orang nerima anugerah Datuk Amar Bintang Kenyalang lalu boleh gelar Datuk Amar ianya 2 ikut Hakim Besar Sabah Ngau Sarawak, Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim Ngau Sekretari Besar Perintah Sarawak, Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki. Bisi mega nerima tanda pangkat ianya 5 ikut nerima Panglima Negara Bintang Kenyalang, 7 ikut nerima Panglima Gemilang Bintang Kenyalang, 10 ikut nerima Darjah Jasa Bakti Sarawak, 1 ikut nerima Panglima Setia Bintang Sarawak, ngau 18 ikut nerima Panglima Setia Bintang Sarawak. Bisi mega udah diatur ianya bersembiang merik terima kasih berserimbai ngau hari pengada ke-86 tuai pemegai menua di diatur bak Masjid Al-Taqwa Miri malam tadi. Lebih 1000 ikut orang bersembiang isyak bergulai ngau Tun Pehin Sri Taib, ngau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng, ngau megak Bala Menteri Kabinet Sarawak serta Mensia Mayuh Bandurnya. Lalu pihak megak bisi diatur pengerami makai lemai ngau pengawal bersembiang tidak baca Imam Besar Sarawak Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Kita belak sama nemu pandemik COVID-19 sedang udah merik penanggul ngagai ekonomi menua Sarawak. 2 tahun tu ke udah megak pengusut penatai pemisik ngujung ke ekonomi lubah amat mansang ketegal atur mindah bertagang PKP tik diperjalai ke di menua Kitai. Tang tajak pen pihak Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng madah ke bak tahun tu pemansang ekonomi bisik dipedak manah mimit. Lalu dekat majak manah hagi sekumbang antara menua antarabangsa udah dibuka baru. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke kelimpah rinya. Mayuh bengkah projek pemansang ti udah berengkah digagak nyengkawa megak bak pengawak ti meranak ke pukul udah nambah ke agik pemansang pemanah ekonomi menua tu. Ia maksud ke jakutuk bak pengerami berbaris berbala mayuh adat basa berserimbai ngau pengerami ingin tuari pengada tuai pemegai menua Sarawak ti ke-86 bak Stadium Miri. Ia madah ke pemanah ekonomi kenyawari maya pegai Tun Pehin Sri Abdul Taib megak udah negap ke ekonomi Sarawak bak maya ekonomi dunia tik balat bendar terbunsak bak maya ke dia tu. Ngenang baru bak maya pegai Tun Pehin Sri Abdul Taib Subak, ngenak tinjau ti mai Sarawak ngagi era moden, ngenak program industri bak kandang dur kuasa ti ulia diguna baru Sarawak skor, udah merik peluang ngagai menua Sarawak ngemansang ke hasil hari kuasai ti mayuh ngambil ke ulia dikena buat pengawal industri. Ia madah ke pemujur Sarawak lebuh ti dipegai tuai pemegai menua, ndang ulia dipedak buat pemansang zon industri baka bak Samajaya di Kuching, ngau sama laju di Bintulu, ti mayuh merik peluang pengawak puang agar rakyat di menua Sarawak kelebih hagi bala Raban Nembiak. Bak pengerami sarito tadi bisik 86 bengkah kontingen dari mayuh bengkah upis menteri, upis perintah, agensi, upis company, gerempong serakup ngau gerempong ti ukai di kuasa perintah, palan pelajar sekolah tinggi ngau sekolah bisik berbaris berbala mayuh meri adat basa berserimbai ngau pengerami tu. Dulu agirinya Raban berbaris ke dulu mansa ianya kawalan kehormatan utama Ari Regimen Askar Melayu Kem Oyak Sibu tik depasuk 133 ikut bala sedadu tik bertuai ke Lieutenant Hadi Alias. Program siasi Tok Sarawak tik majak datur upis Komiti Dagang Temuai STB dekat mansang agi bak peransang hari ruang bilik Malaysia tik dekat nemuai ngagai genap bengkah ndur bak menua Malaysia tu ni tiah ke penerang tik udah dibantai ke bak bajet 2023.
Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Mandang ke Mayen Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke 25 juta ringgit ngena voucher diskaun ngau rebate ba orang tik bermalam pakej Nemuai hasil lari pengelandik jari ndang uliah dekat ngemansang ke agik pengerinduk rawon dalam menua tumpu. Datuk Seri Abdul Karim megak madah ke pengawak tik mindah dalam menua tuk ke di Kumbai Malaysia Healthcare Travel Council dekat boleh penguntung hari cukai ekspor hospital luar dekat megak detangkir nyentuk ngagai tahun 2025. Ia madah ke agiah belanja Malaysia Healthcare Travel Council bak pemayuh 20 juta ringgit megak dekat negap ke agik menua Malaysia ndur datai berubat pengerai. Penerang tik madah ke belanja udah dikemendar ke kena ngagak sekolah SMK Dudung bak bajet 2023 tik dibantai ke sari kemarin ndang sitik berita manah tik merik pengagati ngagai mensia mayuh tik diau bak Sibu Jaya. Sapit Chairman Majlis Daerah Luar Bandar Sibu SRDC Wong Ching Yong madah ke peminta tik minta gagak ke sekolah nyak tuk ndang kenyau hari tahun 2010 subak. Tajak penpihak Wong Ching Yong madah ke peminta ngagak sekolah tok mayanya agik puntan tik ngujung ke sidak datai bertemu ngau sapit Menteri Pelajar Datuk Dr. Mah Hang Sun di Kuala Lumpur 22 bulan 10 dalam tahun 2020 tok tadik seraya tik lalu nyuak ke surat peminta ngagak sekolahnya. Berindik harinya yang megak bisik ngenatai ke peminta ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng ngau sapit ya Datuk Seri Dr. Sim Kuhian di Sibu. Because the population of Sibu Jaya now is between 35,000 to 40,000, which is a big town. So I think it's very good news for the parents, for the students, especially those the longhouse folks surrounding the Sibu Jaya. Yang ngarap ke sekolah tu boleh digagak ngau jampat agi laban semua perkara ke berkawal ngau tanah, karan, air ngau sistem parit udah dikemendar ke hari UPS tik berkuasa. Tapak sekolah tu bak sebidang tanah semak Sibu Jaya. Wong Ching Yong mansut ke penerang tu ngagai pengarang berita maya program perkhidmatan bergerak Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Dudung di Sibu. Nakak ke dia tu kandang nur bak Sibu Jaya bak sitak Konsel Negeri Dudung bisik 2 buah sekolah primary ngau sebuah sekolah sekondari. Projek klinik pengerai siburan kebungkus 28.6 juta ringgit dekat ngamat ke semaya 18 tahun rakyat. Tik diau buat menuanya entik udah tembuk gagak bulan 3 tahun baru tu elak. Sapit Menteri Pemansang Pengawak Berkebun Berdandang Besar ngau Komoditi Datuk Willy Mongin madah ke pengawak ngagak projeknya dia tu udah manggai 88% dekat tembuk digagak. Datuk Willy madah ke klinik pengerai siburan dia tuk sekut bendar. Udah jahit lalu kadang-kadang tak megak kena ampuh haik. Ia madah ke projek ngagak klinik tu entik ni tiah dekat tembuk digagak bak tahun 2021. Tang ketegal penglekai gig penyakit COVID-19 udah ngujung ke pengawaknya lawan tembuk digagak. Ia ke megak Kaban Parlimen Sitak Puncak Borneo ngarap ke klinik tu uliah nambah ke agik pengelantang agai mensia mayuh ti dekat datai berubat bak menuanya. Klinik tu megak bisik digagak ke Makmal, klinik ngelik, ngau megak ngesah penusah ngenyit udah mai habis jam upis bekerja. Datuk Willy mansut ke penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau ngabas projek ngagak klinik pengerai siburan bak Jalai Kuching Serian. Menteri Arus Penyambung Ngau Multimedia Malaysia Tan Sri Anwar Musa sangkai bak Padang Bilun Miri urang pukul 11.15 pagi tadi. Penataya diambat sapit Direktur UPIS Pemadah Sarawak Aziz Abdul Rahman bergulai ngau bala pengerja pengawak UPIS Menteri Arus Penyambung Ngau Multimedia Malaysia KECOM. Penemuai bak pengelamak 2 hari Tan Sri Anwar Musa Tok Kemiri ndang dekat datai bak pengerami nyuak ke peranti siswa IPG Kampus Sarawak Miri ke dekat diatur sari pegilak. Program peranti siswa ruang bilik Malaysia Tok diatur belalau ke bajet 2022 diperjalai ke KECOM ti bergempung ngau UPIS Menteri Perkara Wang Malaysia MOF ngau UPIS Menteri Palan Pelajar Sekolah Tinggi KPT. Tok dikena nyawa bala mahasiswa tik belajar bak Palan Pelajar Sekolah Tinggi hari ruang bilik B40.
Pekit Bintang P. Ramlee peringkat kebangsaan dekat Datur 22 bulan 10 tu ialah bak Stadium Perpaduan Kuching sekumbang udah hendak diatur bak penglama 4 tahun untuk keudah. Direktur UPIS Penabur Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh madah ke 12 ikut pengari dekat berpekit maya tu ialah tik berambai ke genteran leka jakuk getaran jiwa. Pekit tu dekat mulai ke baru pengingat lagu-lagu lama maya zaman P. Ramlee, kelimpah ti madah ke pekit tu undang tetap agi mengkang diatur. Ia maksud ke penerang tu buat program Selamat Pagi Malaysia, kalau ia madah ke Sarawak undang udah bersedia ke nyawari pun tahun tu tadi, nur ngatur pengerami pekit tu. Mai orang bisik datai buat program berjual barang murah ruang bilik Malaysia JMKM Matang Mall Kuching. Mensia mayuh di Pedak udah berengkah datai urang pukul 10 pagi tadi. Siku hari orang tebisi datai ianya Siti Zaleha Rabai madah ke pengagati diri ba atur perintah Tik Manah Ahmad bakatuk nyawab rakyat tik napik rega barang tik nyaw majak mar. Ia madah ke tajapan barang tu ndak mayuh tang pama bisik ke guna ba rumah baka tepung minyak makai ngau teluk. Kalau boleh diteruskan untuk tiap minggu lah. Sebab kalau boleh kami nak program ni diteruskan hingga 1 hari. Sebab program ni hanya 4 jam. Masa tu tak cukup. Ia berandau ngau RTM bak program JMKM. Kelimpah hari Matang Mall bak sitak tupung, program tu diatur UPIS Menteri Dagang dalam menua ngau perkara pembeli barang. Bisik megak diatur bak 10 bengkah ndur kebukai. Ianya di Bau, Batu Kitang, Muara Tuang, Telangusan, ngau bak Baklalan. Beritanya tadi ngujung ke berita kita lemah itu. Kami dari RTM Sarawak meri selamat hari pengada ngagai tuai pemegai menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Dirgahayu yang di Pertuan Negeri, aku Vanessa Mering madah Kediri mupuak dulu.